Ini satu pasal sesuatu yang hanjeuet koh jaroe dan sesuatu yang jeuet koh jaroe dan sesuatu yang jeuet keuhirit bagi sidroe-droe ureuëng hanjeuet keu ureuëng laén dan sesuatu yang jeuet keuhirit bagi saboh macam harta hanjeuet keu harta nyang laén. Le pembahasan dalam pasal nyoe nyang mantong berkisar ataupun meusangkut paut dengan koh jaroe pancuri. Dipotongkan tangan ureuëng peusewa tempat yang aman untuk sesuatu barang. Nyang ureuëng peusewa nyan memiliki beuginya tempat. Dengan peue sabab geukoh jaroe, cuanya ureuëng peusewa daripadanya tempat akan harta ureuëng siwa. Geutanyoe na teumpat nyang layak untuk keubah moto atau honda. Nyang istilah bahasa inoe kheun garasi. Na ureuëng toe rumoh tanyoe, geutanyoe hana moto, ka le ureuëng lagée nyan peugah rumoh sigoe ngon garasi, aju moto gohlom na, takot-takot keu na moto. Ureuëng sampéng rumoh na moto hana garasi, geusewa teuk garasi geutanyoe untuk teumpat keubah moto geuhnyan. Beudôh ureuëng po garasi geucue moto. Hana bicara huköm cue nyoe, teungoh bicara koh jaroe, huköm cue hana bicara lé. Bék teuk na muphom meunyoe hana koh jaroe, haleue cue nyan kon. Cue ka putôh huköm hareuem. Menguasai, memiliki hak orang lain tanpa jalur yang resmi menurut pandangan agama tetap hareuem. Nyan meunyoe moto hana payah tapeugah lé trok nisab. Karena nisab sirqah rubu' dinar, 1 gram 200 mili. Nyan ureuëng po garasi geukoh jaroe gara-gara geucue moto ureuëng sewa garasi geuhnyan. Pakon hanjeuet tabicarakan garasi geuhnyan, geuhnyan po lé. Diri garasi geuhnyan po, manfaat ka milék ureuëng sewa. Berarti lé ureuëng sewa garasi geuletakkan mobil geuhnyan bak teumpat nyang layak dan milék, walaupun kon milék garasi tapi milék manfaat atas nama sewa. Wa minha, dan antara manfaat nyang geumiliki lé ureuëng sewa, peugét keu hiris, peugét keu teumpat nyang aman bagi moto geuhnyan. Phon geusewa garasi gob, óh lheueh nyan geumanfaatkan untuk peuduek moto geuhnyan hinan, karena yang namanya moto tempat yang aman sekurang-kurangnya garasi. Dan keluar dengan ini alasan. Peue alasan geukoh jaroe ureuëng sewa? Peusewa. Peue alasan geukoh jaroe ureuëng peusewa hiris? Karena manfaat hiris kon milék geuhnyan lé, ka milék ureuëng sewa. Dengan alasan yang demikian, taujih nyan memberi alasan kenapa dipotong tangan muajir. Dengan sebab cuh harta mustajir. Keluar dengan ini alasan, yaitu li'annahu mustahiqqun limanafi'ihi, seseorang menyewa ia akan sepetak tanah yang dipersiapkan untuk ditanami padi. Na tanoh ka na pageue, rencana pula tanaman muda. Yang namanya zara'ah nyan tanaman muda. Meunyoe na kalimat syajar, nyan tanaman keras. Nyang keujeuet, nyoe ka meujak beueng laén, karena ka teuingat lôn peugah laju. Padi. Padi hana dalam hadis. Hana di tanoh Arab. Maka Nabi watée geumarit, jakeuet fitrah, limong macam benda nyang jeuet taboh jakeuet fitrah. Padi hana roh. Tapi hana jeuet lapai, meunyoe hana salah, gandom, kurma, anggur, syair, dadeh, akik. Hana arus. Ban-ban nyoe lôn baca dalam lé Facebook, lé pat bak lôn teugon-teugon HP nyan, ka na ureuëng bantah, na padi masa Rasulullah. Geumé keuteurangan, na kalimat sajarul arzi. Tulisan sama. Alif, lam ra pago, ra, zo. Nyang padé aruzu. Baréh jih arus. Jih kon maté ra, arzi, di likot jih syajar. Nyoe hinoe deuh bangai. Karena lôn kheun bangai pala lôn meulawan surah ngon lôn. Di lôn, lôn peugah hana padé masa Rasulullah, ureuëng nyan geupeugah keuteurangan nyan dua boh rusak. Kalimat syajar han cocok deungon arus. Na tom takheun di tanyoe, tapi basa Aceh han jeuet ba cit na. Ba padé. Han jeuet pakai. Pohon na. Pohon batang. Pohon hana, berarti nyan mantong. Meunyoe padé hana ureuëng kheun pohon padi, batang paling na. Jadi, kalimat syajar di likot al-arzi nyan menandakan nyan kon bak padé, bak kayée rayeuk nyang nan jih arzi. Ka lheueh lôn kalon Google uroe nyan, ka tuwoe han teupeue makna lé. Jadi geutantang geutanyoe tapeugah hana padé masa Rasulullah, geupeugah geuhnyan na geumé keuteurangan ka kon padé makna jih. Pertama kata-kata syajar nyan pepohonan nyang na batang lagée nyan rayeuk. Arzi kon arus. Meunyoe padé al-arzu basa Arab. Nyoe kon al-arzi. Nyan jeuet neukalon keumbali bak Google peue makna. Keujeuet carông ureuëng jinoe beda ngon carông geutanyoe awai. Jinoe asai na kana kalimat baréh hana ikalon, nyan kata-kata syajar pun hana mengerti. Jiôh that tinggai silop. Nyoe tamong u dayah maglah sa di Budu. Nyang lagée nyan cit. Taujih, "Man ista'jara muhawwatan lizara'ah," seorang menyewa satu tempat yang sudah dipagari tapi khusus tanami tanaman muda. Blang yue takheun basa tanyoe. Na blang ka na pageue geusewa lé sidroe ureuëng. Fa awa fihi masyiyatah, maka geupeudom. Meunyoe awa nyan kembali di saat matahari terbenam. Kon awa muwawa meunoe. Mungkin lheueh na basa Arab muwawa lagée lawét nyoe. Ilôn paleng susah meunyoe na ureuëng salam-salaman geujak wa lôn. Kareuna ilôn na kacamata. Peurtama, meunyoe teupéh kacamata lôn ngon mieng geuhnyan, kabur. Nyang keudua, meunyoe ureuëng nyan na kacamata, bak geualét-alét, pak mupok. Jadi musibah. Nyang keujeuet lawét nyoe gara-gara corona, seunang that lôn hana salaman lé. Kareuna meunyoe na salaman ladôm geucok keuseumpatan, pajan cit tacôm Abu Sigoe, lantoe com Rasulullah. Musibah geutanyoe. Tiliek keudeh, tapi musibah bagi geutanyoe. Nyoe kacamata kan keunong mieng, mieng meureuôh, laju balom kan. Ka meuhajat keu tisu dan sampôh lom. Nyan nyang hana mupok. Na nyang mupok, na nyang pernah rhot. Mak maksiat tam keunong kacamata, kacamata bup jatuh. Bup rhot deh. Na nyang pernah lôn tulak, lé na beungéh geuhom. Ka karat laju kan, lôn tulak bak dada bacut. Jadi, nyang gét-gét, walaupun agama geuyue, tapi takalon na menyakiti ureuëng laén ngon hana. Nyang menyakiti keupeue tapeubuet. Alah, ka gadôh surah nyoe lom. Awa. Geupeuéh malam. Nyan awa. Awa, ya'wi, iwa'an. Kembali setelah matahari terbenam akan binatangnya. Nyang keu contoh, binatang ternak, binatang ternak keubeue aju. Ha. Geusewa tanoh blang nyang dipersiapkan untuk tanami tanaman muda, padé, jagong, campli, bayam, gobnyan geupeuéh leumo inan. Kan ka berlainan pemakaian. Sewa untuk semula, tapi geupeugah keu weue. Ya. Fala yuqta'u mu'ajjiruhu bisirqatiha. Maka tidak dipotongkan ureuëng peusiwanya blang nyang na pageue dengan curinya masyiyah. Ureuëng po tanoh, ureuëng po tanoh geukalon ka geujak peuéh keubeue keunan, geucue teuk malam. Nyan hana koh jaroe. Penyebab alasan dilikot geukoh bunoe, manfaat hirez geumilék oleh ureuëng nyang sewa. Tanoh blang nyang ka geupageue seuharusnya lé ureuëng siwa geupula tanaman nyan nyang hak gobnyan. Geujak peuéh keubeue keunan kon hak gobnyan, maka geukoh jaroe. Ha, jadi hanjeuet sikhan-khan tacok. Hideh ureuëng siwa, peue hideh bunoe? Moto, moto ureuëng siwa geucue lé ureuëng peusiwa garasi geukoh jaroe. Hinoe kon saban cit. Keubeue ureuëng siwa geucue lé ureuëng peusiwa tanoh. Kon saban, hana bak ujong saban. Hideh masih geugunakan manfaat garasi sesuai dengan peunduduek droe jih keubah moto. Inoe peunduduek droe tanoh pula tanaman geucok manfaat untuk peuéh keubeue nyan. Biôk, biôk irang ubé blang irot nyata beuet kitab. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe hana ahli memahami ilat, kadang-kadang le masalah yang sama, padahai ada beda. Nyang karab sama? Karab. Silapeh. Oh, talop silapeh tu ka na saban deh. Ateueh nama ureuëng siwa teumpat, manfaat teumpat nyan milék gobnyan, nan sama. Ureuëng sewa garasi, manfaat garasi milék ureuëng sewa. Ureuëng sewa tanoh, manfaat tanoh milék ureuëng sewa. Nan sama. Lom sigoe teuk. Ateueh nama peue geupakée? Mantong di jalur nyang peuneuduek droe. Garasi jalur droe keubah moto. Mantong. Maka geukoh jaroe ureuëng po garasi gara-gara geucue moto ureuëng sewa garasi. Bak tanoh hana lé, jalur droe pula tanaman geujak. Peuéh keubeue. Ha. Nyang keuban kitab. Nyang keujeuet hék kamoe bak meupreh malém. Itu hana hék, ka malém mandum nama. Teukeudi na ureuëng tanyong, pakon trok 15 thon di dayah? Nyoe tajak kuliah ka S3. Nyoe kan? Bahkan ka leubeh. 4 thon kuliah, 12 thon tamat SMA. Di kamoe 15 thon di dayah, baru meurumpok seumeubeuet mahali. Nyoe keuh model tanyoe surah. Nyan miseue hana lôn beutrok keu nan surah, lôn baca aju droe pih. Hana muphom pih hana muphom. Miseue hana lôn surah trok meudetil lagée saat nyoe. Hana muphom droe pih hana muphom droe. Nyang penting makna ka na silabeh. Han trok até. Kamoe teungku nyoe han trok até, nyoe hana buka kulit nampak isi, tapi janji ubé éh. Na cit hana éh teuh. Nyang ka habéh nyan. Ka habéh surah. Nyan hana tahkek lom surah lapéh nyan. Lapéh keudua, lapéh keulhée gohlom jeuet lôn neupreh. Kadang awai maté lôn gohlom jeuet. Nyang namanya mahli kitab tahkek. Soe tahkek? Droe keuh ureuëng karang. Geutanyoe untông jeuet tabaca dan untông 'et nan ka jeuet. Nyang hana jeuet, peue tapeugah teuma. Ka hana tabeuet mahli tanyoe, tabeuet furudhu ain mantong ka seuleusai kan. Furudhu ain 3 minggu ka tamat. Ka tôb beuet, nyoe hana tôb-tôb nyoe. Nyoe tamat nyoe na laén lom kan kadang peugah beuet. Maka cocok minal mahdi ilal lahdi, yang namanya ilmu tidak ada batas. Fala yuqta'u mu'ajjiruhu bisirqatiha, maka tidak dipotongkan tangan orang pesewanya muhawwat tanah yang na pageue dengan curinya masyiyah. Nyan kalimat nyang sering lôn peugah nyang hana geutuléh ka geubeuh makna bék gadôh neukalon dikeue faslun nyang tuléh peue. Yuqta'u mu'ajjirul hirzi. Ureuëng geuyue koh. Kan hai tem bak ulée teuh. Kata-kata yadun hana geutuléh lé ka na muphom. Meunyoe na ureuëng boh makna ureuëng peusiwa hirit takoh-koh, taték-ték, tatagun keu dalica nyan hana normal. Jadi kalimat nyang maklum jeuet hana geutuléh leubeh-leubeh kitab nyan mukhtasar, kitab geupeupaneuk. Jadi watée taboh makna hana gadôh, dipotongkan akan tangan orang yang menyewakan hiris. Wa kadza mu'iruhu. Dan demikian dipotongkan tangan orang yang peupinjamnya hiris. Bunoe peusewa, jinoe peupinjam. Surah-surah cit garasi kon geupeusewa keu ureuëng laén, geupeupinjam. Ureuëng saleh, ureuëng peureulée mita akhirat kon donya. Jadi tapeutrok keunan surah. Ureuëng peureulée péng kon peureulée keu donya, nyan pih meunyoe geugunakan péng nyan keupeuntengan donya. Karena geupeusiwa hirit, péng geujok keu meuseujid, nyan ka laén lom. Nyoe kon ureuëng mita péng, boh untuk akhirat, boh untuk donya, peupinjam mita pahala. Geupeupinjam garasi keu sidroe ureuëng. Yuqta'u bisirqatihi minhu malal musta'iri. Peue kadza dipotongkan dengan sebab cuenya ureuëng peupinjam daripadanya hiris akan harta ureuëng nyang tuntut pinjam. Surah lagée seuet, cuma beda jih pinjam ngon peusewa. Sidroe ureuëng geupeupinjam garasi untuk ureuëng laén keubah moto. Dudoe geucue teuk lé ureuëng po garasi, koh jaroe cit. Cuma beda meunyoe peusewa hana khilaf. Meunyoe peupinjam fil asahi, geukoh jaroe ureuëng po garasi deungon seubab geucue moto ureuëng pinjam garasi, peundapat muktamad daripada khilaf ashabil wujuh. Nyan kon peundapat droe geuh Imam Syafi'i. Karena cara peuteubiet huköm dasar kon mujtahid mutlak dari nas imam. Meunyoe na, meunyoe hana baru geupeuteubiet lé ashabil wujuh, hasil jih kon lé dari ayat dan hadis. Dari nas, cara jih kias ataupun kaedah imam nyang na dalam kitab Asybah wan Nadhair meunyoe mazhab geutanyoe. Jadi, bék an ureuëng level nyang di miyueb jak mumat bak ayat dan hadis, murid senior bagi Imam Syafi'i hana lé. Nyan beukong lam até ni, ilôn kon kong lé ka empat droe. Hana soe jeuet leueb lé. Lôn ulang lom. Bék an geutanyoe cok huköm bak ayat dan hadis, murid senior bagi Imam Syafi'i nyang geuistilahkan dengan ashabil wujuh. Hana geuraba lé ayat dan hadis. Meunyoe ka na ata Imam Syafi'i, geucok nyan mantong. Meunyoe dalam kitab nyoe geutanda dengan azhar, masyhur, nas. Meunyoe hana, baru. Cara nyang pertama geukias bak ata nyang ka na nas imam. Iteubiet peundapat ashabil wujuh. Asah, sahih. Qil, wajah enteuk. Meunyoe hana, baru geubandingkan dengan masalah nyang ka na, atau geucok kaedah Imam Syafi'i untuk menghasilkan huköm, karena hanjeuet. Na masalah hana huköm hanjeuet, han tatu'oh pakai, han tatu'oh beuramal. Peu kheueh hareuem, sunat, wajéb, mubah, makruh, hana jelas, perlu kepada huköm. Karena kenyataan, watée ureuëng bangai nyoe geucok huköm bak ayat dan hadis, paradok, teupok, teupok deungon nyang ka na daripada imam mujtahid, bahkan teupok nyang ka teujadi ijma. Padahai undang-undang usul fiqh, masalah nyang ka ijma, jangankan peuteubiet peundapat, ijtihad hanjeuet lé. Nyan meunyoe na tabeuet usul. Cuma ureuëng nyan cit hana ibeuet. Nyang na jeuet bahasa Arab. Uban di jeuet bahasa Arab, icok laju huköm bak ayat dan hadis. Padahai untuk menguasai Quran dan hadis, 12 boh ilmu harus dikuasai. Nyoe hanya satu, logat. Meuteubiet teuk huköm dasar makna logat. Maka berani mereka itu sabilullah, sabilul khairi. Padahai sabilullah geuyue jok zakeuet keu ureuëng sukarelawan. Ureuëng muprang Allah tanpa gaji. Ka ijok keu sabilul khairi makna logat. Itanyoe meunyoe pakat pakai makna logat, buah mandum bék ladôm. Seumayang pih pakai makna logat, doa bil khair. Itamong watée, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Bék trok bak ujong pih, ét nan mantong ka jeuet. Ka lheueh seumayang. Maka inoe kan ka na model seumayang siat sagai. Meunan ka jeuet. Ingat Allah. Nyan han jeunoh bak lôn peugah. Tapi roh lôn peugah adak neudeungoe lôn peugah tapi bék na lé sabab. Hasil jih reuloh agama. Na jeuet sikrek hadis, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Na ureuëng baca Quran geuyue ieb, yue lam seumayang berjamaah. Ka geubaca Fatihah lé teungku imum, geutanyoe hana payah. Ya. Na beda pendapat tentang bismillah, ayat Fatihah dan bukan ayat Fatihah, icok aju kon, hana baca lé. Nyan Model. Jadi, beda antara ureuëng peusiwa ngon ureuëng peupinjam, peusiwa hana beda pendapat, saboh. Koh jaroe ureuëng po hiris. Meunyoe peupinjam nyan khilaf. Alasan pendapat asah, pakon geukoh, padahai hana ijok sewa, ibi pri, listihqaqihi manfaatahu. Karena mustahaknya ureuëng pinjam akan manfaatnya hiris. Antara peusiwa, peupinjam, na satu sisi yang sama. Ureuëng siwa berhak cok manfaat bak barang nyang geusiwa, ureuëng pinjam pun berhak cok manfaat bak barang nyang geupinjam. Beda jih, meunyoe sewa na keumbali ongkos keu ureuëng po, meunyoe peupinjam hana ongkos, fahla. Nyang kalon bak ujong saban, tapi hukum beda. Kon beda, sama hukum, koh jaroe bandua, cuma nyang sewa ittifaq, meunyoe pinjam khilaf. Itu takalon peue alasan ureuëng peugah hana koh jaroe, nyan alasan ureuëng koh jaroe bak pinjam sama dengan sewa istihqaq manfaat. Sebagaimana ureuëng sewa berhak cok manfaat barang nyang geusewa, ureuëng pinjam pun sama. Tasiwa Honda, manfaat keu geutanyoe ureuëng siwa berhak. Tapinjam pih lagée nyan cit. Pakon sampai beda pendapat, bak siwa hana khilaf, bak pinjam khilaf. Wasani la yuqta'u. Pendapat muqabil asah tidak dipotongkan tangan ureuëng peupinjam. Pakon? Karena boleh bagi ureuëng peupinjam geucabut pinjaman dan rujuk daripada ariyah mata sya'a, jeuet geucabut barang nyang geupeupinjam kapan dia kehendaki. Nyoe hinoe beda. Meunyoe sewa ada patokan waktu. Ada kebiasaan geutanyoe kan lagée nyan. Padum na treb, siwa rumoh, siwa keudè, na patokan waktu. Namanya pinjaman hana patokan. Ada na patokan pih tidak berlaku. Lôn pinjam Honda siat, lôn jak u keudè. Baru 2 meter geujak, jeuet heuek-heuek aju, hana jadeh lé. Cok pulang Honda, hana jadeh bi. Nyang keuhinan beda. Meunyoe peusewa ada patokan waktu, sigohlom trok limit waktu tidak boleh cabut. Tapi meunyoe pinjam, kapan suka ureuëng peupinjam. Baru iék Honda, ka iculok igoe, hu, hana jadeh bi lé. Jeuet. Nyang keuhinan gara-gara jeuet rujuk kapan dikehendaki, timbullah pendapat yang kedua, tidak potong tangan ureuëng peupinjam. Na lom, wasalis, in dakhala bikasdir ruju' anil ariyah lam yuqta' au bikasdir sirqah quti'a. Pendapat nyang keulhèe, muqabil asah, jika masuk ianya ureuëng peupinjam, masuk hiris, geutamong lam hiris dengan kasad rujuk daripada pinjaman, geuneuk jak peugah bak ureuëng pinjam hana geubi lé, nyan tujuan. Trok keunan, geukalon teuk moto hana ipinah, hana gunci. Isah lé jén, ka cue keudeh. Ha, hana gunci pinah. Geutamong reuncana geuneuk peugah hana geubi lé, hiris. Trok keunan mubalek ka geucue moto. Nyan, meunyoe lagée nyan, baru lam yuqta', hana geukoh. Nyoe kasad tamong kon untuk cue moto, jak peugah hana bi lé garasi, tapi dudoe ka teujadi cue moto, nyan hana koh. Au bikasdi sirqah, ataupun geutamong pun kon kasad cok moto, quti'a, dipotongkan tangan. Di pendapat keulhèe bertafsil geukalon kasad tamong dalam garasi nyan. Untuk peugah hana pi pinjam lé garasi, dudoe leumah pikeran keu ceumeucue, nyan hana koh, tapi meunyoe phon kon kasad tamong garasi untuk cue moto, geukoh jaroe. Walau ghasaba hirzan lam yuqta' malikuhu bisirqatihi minhu. Dan jikalau dirampas ia seseorang akan hiris, niscaya tidak dipotongkan tangan pemiliknya hiris dengan sebab mencurinya pemilik daripadanya hiris. Turah-turah that mantong garasi. Nyang kana bunoe peue sewa, peue pinjam. Jinoe rampas. Makna rampas menguasai hak orang lain. Jadi hana meucéh benda nyang mangkul, nyang jeuet berpindah-pindah. Garasi kan benda tetap. Meunyoe takalon definisi ghasab, istilah, menguasai hak orang lain. Kiban tateukeudi sidroe ureuëng teuga geudong bak garasi moto, geukheun bak ureuëng po garasi, "Uroe nyoe kée pakai garasi." Ya, meunyoe ureuëng teuga kan lagée nyan, kan lôn tuan, pane lôn tuan jeuet nyan. "Garasi kah kée pakai. Peue nyang peue jih, meunyoe beuhe treun keunoe." Ya, tamong laju moto keunan. Beudôh ureuëng po garasi, geukalon ureuëng po moto ka teungeut, meugeujot. Jadi surah bak that lom puta-puta, cuma suasana jih laén. Nyan pakiban huköm. Hana koh jaroe. Lam yuqta' malikuhu. Ureuëng po garasi nyang ka dirampas untuk peutamong moto bunoe, teukeudi geucue moto nyan, gobnyan hana keunong koh jaroe. Pakon? Li'anna lahud dukhul fih. Karena boleh bagi pemilik garasi masuk dalamnya garasi. Atra milék geuh, cuma dikuasai lé gob. Nyang geutamong hak mantong sah. Nyang keunareuk kalon. Nyang gurah ilikot na geupeugah, bacut mantong na syubhat bak tacok atra gob, hana koh jaroe. Inoe nyak teuh nyang jeuet keu syubhat, garasi mantong 100% milék ureuëng po. Karena ipeutamong moto dasar rampasan. Nyan jeuet keu syubhat untuk menolak koh jaroe. Lôn ulang lom. Susah nyang hana lôn ulang. Huköm cue bak that. Bék meulayang pikeran droeneuh, hana koh jaroe berarti ka jeuet. Hana bicara nyan lé. Keuputusan harta gob tacok teutap hareuem. Ka lheueh titik. Nyoe bicara uroe nyoe masalah koh jaroe. Hana ikoh, nyan keu urusan tanyoe. Bék jeuet keu susah, ka pakat peudong nanggroe Islam teuk lom. Siuroe seupôt peudong nanggroe Islam. Ureuëng hana sép Islam lom, peudong nanggroe lom, nanggroe Islam. Bak lôn pungo, ya. Ada na ureuëng lam kawan nyoe pih pungo cit. Nyan kalon bacut saja penyebab. Boleh masuk karena 100% masih milik, dikuasai oleh perampok. Rot jeuet tamong ka syubhat hana koh jaroe. Padahai buet cukup rayeuk moto geucue. Nyan bék pakai pikeran. Nyan kalau agama hanjeuet logika dikeue. Logika dilikot. Harus dalil. Agama nyoe daripada Allah, peraturan jih lagée geuatô lé Allah. Huköm lagée geuatô lé Allah. Hanjeuet pakai utak untuk keputusan huköm. Meuhana utak, ata-ata Allah atô hana muphom teuk. Utak dikeue, nyoe utak dikeue Mu'tazilah. Dalam hal nyoe droe geuh Ibnu Taim. Nyan ureuëng jak ikeue Ibnu Taimiyah. Geutanyoe lagée geuatô lé Allah, meunan huköm. Nyoe lagée nyan cit ka geupeugah lé Allah meulalu nabi, meulalu ulama trok bak geutanyoe, ka tabeuet kitab nyang geukarang lé ulama. Ureuëng po garasi nyang ka dirampok geucue moto hana keunong koh jaroe. Musallam. Hana pike lé ju lagée nyan. Ya. Oh, geutuléh lé ulama dalam kitab geuh nyan, nyan keuh mantong bebas keluar masuk. Di likot neukalon bak peundapat keulhée bunoe nyang beutafsil, meunyoe kasat tamong untuk jak peugah hana bi lé garasi, masuk geuh nyan boleh. Kon kasat meurampok, kon kasat ceumeucue, nak peugah hana bi lé garasi, yue peuteubiet moto. Dudoe, isah lé din yue cue moto, ka hana koh jaroe cit. Padahai kasat sagai. Nyan teumpat ka geupeupinjam keu gob, hak icok manfaat lé gob, gara-gara geutamong geunak peugah han geubi lé, dudoe teujadi cue moto, hana koh jaroe kon, remeh that, enteng that, syubhat, gara-gara niet tamong kon untuk ceumeucue. Nyoe, gara-gara tamong geuh nyan ateueh milék droe mantong, cuma dikuasai lé peurampok 100%, jeuet keu syubhat lom untuk hana koh jaroe. Jadi, peutanda lom, huköm Allah, walaupun seupintas lalu di geutanyoe tarasai brat, lagée zina, rajam, jilid, ceumeucue koh jaroe, tapi na segi nyang enteng, sampai-sampai hana jadeh nyang lagée nyoe. Gara-gara gobnyan mantong 100% milék, geutamong bebas, tidak mengarasi hak orang lain, ata droe mantong. Ka jeuet keu syubhat untuk menolak koh jaroe. Lagée ureuëng meuzina, hana saksi geumeungaku, nyan bak hakim na hak geusindir bri cabot peungakuan. Pakon? Geurajam atau jilid menghinakan Islam. Islam nyoe han jeuet hina. Ureuëng inong, teumasok aurat sabe inong nyang kafir. Inong Islam, inong kafir, nyan na aurat. Badan han jeuet deuh, takot na kurab, takot na glung. Jikeumbangkan lé inong kafé. Bunoe kukalon badan awak inong Islam kurab ubé raya. Nyan trok bak keunan han jeuet, memalukan. Jadi meunyoe memalukan, hana menyakiti, padahai bacut sagai nyang efek kepada menyakiti, habéh harta, koh jaroe, jilid, rajam, dan sebagainya. Jadi ureuëng mengaku zina, óh geupeuriksa lé hakim, geuyue kheun, hai, ka ci ingat beugét. Kadang hana teujadi zina, zina baru ka meuéh-éh. Padahai jak meungaku 100% jih ka meuzina. Tapi sunat geusindir, nak irujuk, nak bék teujadi rajam dan jilid hinoe di dunia, singoh uroe akhirat. Hana meumalukan lé. Ya, nyan ban agama geutanyoe. Bék na ureuëng pike han keumah agama cit geuhon that. Meunyoe ubé buet, nyoe ka pakai ayat tapi. Geutanyoe kon tacok huköm bak ayat untuk nyan mantong teumpat bersandar kon 100%. Wa fil qisasi hayatun. Nyan na lam Quran nyang bék tanyong pulumboi. Pusurat, karena ilôn Quran hana lôn hafai, tapi saat perlu lôn ingat. Geubi lé Allah Taala geupeuingat. Meunyoe taterjemah, ada satu ketentuan di hukum kisas untuk hidupnya manusia berkepanjangan. Ada satu ketentuan di hukum kisas. Kisas na muphom ilée? Tapoh gob ipoh droe teuh. Nyan bak undang-undang kisas, meunyoe tanyoe poh gob hana hak geupoh droe teuh. Ada ketentuan untuk bisa hidup berkepanjangan. Ék na cocok. Tapoh gob geupoh geutanyoe, ho droe udeb. Dengan adanya hukum kisas, dua orang menjadi mati. Nyoe kan? Meunyoe hana hukum kisas, sidroe maté. Lé tapoh gob, geutanyoe hana ipoh. Udeb teuh lom. Nyoe kan? Bak geupeuduek huköm kisas, óh tapoh gob geupoh droe, dua droe ureuëng maté, tapi ketegasan Al-Quran bisa hidup berkepanjangan. Perlu olah bak ayat bunoe. Nyan lahé. Nyan lahé, meunyoe geutanyoe mujtahid, hana jadi huköm kisas. Dua droe ureuëng maté. Nyoe hana kisas cuma sidroe. Na ulasan. Kiban ulasan jih? Neutem deungoe, na lôn peugah, mana lôn kheun kitab lom. Na nyang nyan peue ka geuhue laén, teungoh tabeuet nyoe ka geuhue laén. Ilôn meunan jeuet lôn. Abon almarhum meunan geuseumeubeuet keu lôn. Kitab barangkapeue kitab jeuet, surah ban saboh nyang ipe. Ilôn hana ék lôn pupe jiôh ék nyan mantong. Dengan adanya undang-undang kisas, seseorang menahan diri tidak akan membunuh orang lain. Dua-duanya hidup. Na deuh umpok? Hai, meunyoe terjemah bunoe dua droe ureuëng maté dengan berlaku hukum kisas. Watée surah, dua-duanya hidup. Karena ureuëng meunyoe ka dimengerti hukum, tapoh gob geupoh droe, menahan diri tidak membunuh, dia hidup, orang yang rencana dibunuh pih masih hidup. Nyan keuh na iéleumé lagée nyan jeuet cok huköm bak ayat Quran. Ilôn gohlom, bèk pike ilôn ka jeuet. Nyan keu cuntoh mantong. Meunyoe terjemah dua droe ureuëng maté. Ban tacok surah, hana jadeh, hana jadeh seumpah. Iya, geupoh droe jih teuk. Bandua udeb. Pakon ka rhot keunan, han rhot ka lé. Wa kadza ajnabiyun. Dan meunan cit huköm ajnabi, nyan saat nyoe ureuëng po garasi ceumeucue saat garasi gobnyan dikuasai oleh perampok. Ureuëng po garasi ceumeucue. Dan seperti demikian orang lain, kon ureuëng po. Nyoe ajnabi, nyoe kon ajnabi jeuet meunikah. Lawan mahram. Kon po hiris. Jak ceumeucue. Peue kadza la yuqta'u bisirqatihi minhu fil asahi. Tidak dipotongkan tangan dengan mencurinya ajnabi daripadanya hiris pada pendapat yang muktamad. Kon ureuëng po. Gob jak cue moto nyang ka dikuasai garasi nyan oleh perampok. Hana koh jaroe cit. Pakon? Li'annahu laisa hirzan lil ghasib. Ka geucok ilat laén. Karena hiris tidak menjadi hiris bagi perampok. Moto-moto perampok tamong keunan bunoe. Ata-ata gob. Han milék. Nyang tameurampok han milék. Tamong moto keunan. Geutanyoe peurampok, moto pun dimeurampok. Jak cok teumpat nyang kon atra po moto. Jadi, ureuëng laén geucue moto dalam garasi nyang dirampok sama dengan kon garasi, kon hiris, kon teumpat aman bagi moto. Dikeubah moto lé peurampok dalam garasi nyang dirampok saban ngon jitiek bak jalan. Bak jalan itiek moto, nyan pih payah takalon. Bak geutanyoe hantom. Umumnya di Arab, selain rumah mewah, mandum hana garasi. Moto dalam jalan, keubah. Kon parkir, keubah inan. Meunyoe ka lagée nyan meu, mungkin jeuet keu hiris. Nyoe bak geutanyoe mantong payah peutamong lam lampôh rumoh, lam garasi, tatiek bak jalan. Nyan keuh hana koh jaroe. Moto peurampok ikeubah bak garasi nyang dirampok. Hana koh jaroe cit. Han jeuet keu hiris. Wasani qala laisa li ajnabi dukhul fih. Pendapat muqabil asah berkata ia tidak boleh bagi nyang kon pemilik garasi masuk dalamnya garasi. Kon ureuëng po han jeuet tamong, keudeh rot kalon. Berarti tamong ajnabi dalam garasi untuk cue moto, tamong nyan ka salah. Watée ka tamong nyan salah, mabni di ateueh munhadim, munhadim. Geucue moto dudoe awai geutamong, tamong nyan hana hak, cue moto pih hana hak, koh jaroe cit. Nyan kon bicara teuntang hareuem lé, teuntang toh koh jaroe. Rot segi tamong hana lé hak. Gob sabab, kon ureuëng po, beda ngon ureuëng po bunoe. That brat meucabeueng-cabeueng, oh, nyoe kalom. Jikalau merampas ia seseorang akan satu harta dan mengamankan ia akannya barang dalam hiriznya, maka dicuri oleh pemilik barang daripadanya, maka dicuri oleh pemilik daripadanya hiriz akan harta si ghasib. Ujong lé keudeh fala qata'a. Nyan saboh-saboh payah tapeuglah. Lhée boh surah geuti-geuti. Phon ilée sidroe ureuëng dirampok moto. Ijih na garasi rumoh. Moto ata gob dirampok, dipuwoe dalam garasi droe rumoh. Nyan, ghasaba malan moto. Wa ahrazahu bihirzihi, dipeuaman moto dalam teumpat aman droe ureuëng po teumpat. Moto rampok hirit ata ureuëng peurampok moto. Geukeubah teuk moto geurampok lam garasi droe geuh ureuëng rampok. Fasarakal malik minhu malal ghasib, maka mencuri oleh pemilik harta daripadanya hirit akan harta peurampok. Beudôh ureuëng po moto, geukalon na Honda saboh teuk lam garasi bunoe. Honda ata ureuëng po hirit. Ureuëng po garasi na Honda, Honda droe. Geupeutamong moto geurampok. Beudôh ureuëng po moto geucue Honda ureuëng po garasi. Nyang mumang, mumang ju na peue. Nyang ka mumang neupet laju. Nyang bék mumang lom, meunyoe mumang lom salah surah. Lom ulang lom. Sidroe ureuëng na hirit droe geuh, na garasi droe, geubeudôh geurampok moto gob, geupeutamong dalam garasi, trok ureuëng po moto geucue Honda, ureuëng po garasi. Fala qata'a. Jaweueb ilée keudeh, na upu huköm. Hana koh jaroe. Ateueh salah satu daripada keduanya, nyan jikheun nyan ilée. Karena na saboh teuk surah ilée. Au saraqa ajnabiyun minhul malal maghsuba. Atau dicue lé ureuëng laén nyang kon ureuëng po garasi daripadanya hiris akan moto. Malal maghsub lôn beumakna karena contoh moto bunoe. Surah nyang pertama bunoe, ureuëng po moto nyang ka dirampok dikeubah lam garasi ureuëng rampok, geujak cue Honda ureuëng po garasi, hana koh jaroe. Jinoe beudôh ureuëng laén nyang kon po garasi geujak cue moto. Kan ka dua boh surah, ureuëng po moto nyang ka dirampok geujak cue Honda. Ureuëng laén jak cue moto. Nyan dua boh surah. Bandua hana keunong koh jaroe. Padahai pancuri dan barang-barang berharga, sidroe moto, sidroe Honda, hana koh jaroe. Pakon fil asah pada pendapat muktamad. Ammal malik, fali anna lahu dukhulul hirzi li akhadhi malihi. Yang pertama, teuh surah yang pertama, ureuëng po garasi geucue moto, geurampok moto gob. Geupeutamong dalam garasi gobnyan. Beudôh ureuëng po moto geujak cue Honda ureuëng po garasi. Pakon hana koh jaroe? Karena ureuëng nyang cue Honda nyoe po moto na hak geutamong dalam garasi karena moto nyan hinan, moto gobnyan hinan, walaupun dirampok. Moto gobnyan dirampok igob, geutamong dalam garasi, na hak tamong. Walaupun Honda geucue, Nyan lepas masalah. Honda geucu bicara koh jaroe, karena na hak tamong hana koh jaroe. Ingat ata lôn peugah bunoe, sedikit saja ada syubhat untuk menghambat bèk koh jaroe, hana jadeh koh jaroe. Nyang huköm cu nyan bak thot. Nyang keudua, ureueng laén jak cu moto. Nyang moto-moto irampok, ipeudong lam garasi, ureueng po garasi. Beudôh ureueng laén jak cu moto. Hana koh jaroe cit. Alasan nyang keudua, sani akhdzi malik, amal malik, adapun ureueng po moto. Pakon hana koh jaroe? Karena boleh ureueng po moto masuk hirit untuk ambil hartanya moto. Tetapi lheueh leupah u dalam, moto hana aneuk gunci, Honda na aneuk gunci, geucok Honda. Geukalon bak tamong. Tamong untuk cok moto haleue, boleh. Karena atra gobnyan ka ipeutamong keunan, gara-gara na atra gobnyan inan, walaupun garasi milék gob, boleh tamong. Trok keunan, hana jadeh cok moto, hana aneuk gunci, Honda na aneuk gunci, ka geucok Honda. Hana koh jaroe. Wasani nadhara ila annahu akhadha ghaira malik. Pendapat mukabilah sah geukoh jaroe, geutinjau kepada bahwa sungguhnya orang tersebut mengambil yang bukan hartanya. Honda. Honda ata ureueng po garasi, moto ata gobnyan, pakon moto geucok. Geucok Honda, koh. Wa ammal ajnabi, fali annal hirza laisa biridhal malik. Ajnabi jak cu moto. Moto dirampok lé ureueng po garasi, beudôh ureueng laén cu moto. Kon lam garasi cok, pakon han koh jaroe? Karena teumpat garasi bunoe kon deungon ridha malik. Peurampok peutamong moto lam garasi peurampok. Ureueng po moto hana ridha inan. Hana jeuet keu hirit. Nyoe hana jeuet keu hirit. Peue bunoe? Hana koh jaroe, karena hana bak teumpat nyang aman. Wasani fi, pendapat mukabilah sah pada ajnabi geutinjau kepada bahwa sungguh garasi itu hirit pada dirinya. Hana geukalon ridha po moto ngon hana, yang namanya garasi moto aman untuk teumpat keubah moto. Habéh. Wal khasmu alaihi al-malik, dan bermula nyang jeuet teumpat meudawa itu ureueng po. Ureueng po hirit, kon ureueng po barang. Wa mislu ghasbil mal fi jami'i ma dzukira sirqatuhu, dan sama hukum rampas harta pada seluruh barang yang telah disebutkan curinya. Bak teumpat nyang geutuléh phon walau ghasaba, nyang namanya merampok, nyan hukum cu saban. Teukeudi tatuka kalimat saraqa kon ghasaba, hukum saban. Hana beda. Wala yuqta'u muhtalisun wa muttahimun wa jahidun, nyan peue? Jahidu wadi'atin, nah. Wai hana deuh inoe, dai hana deuh, takheun laju wadi'ah. Betul, ya? Dan tidak dipotong tangan pencopet. Dan tidak dipotong tangan orang yang menerima hibah dan orang yang ingkar barang titipan. Aleh na beutôi mana, um? Muhtalis icok barang hana tathèe, cocok ngon pencopet. Pencopet, itarek dompet, hana tathèe. Hai dudoe, tateupeue meunyo sampai kiamat hana tathèe, pane na huköm teuma. Ka tateusoe cok, tapi watèe cok hana tathèe. Nyan muhtalis, hana koh jaroe. Na beutôi nyan mundahib peue muttahib? Na nyang na nun muntahim. Kon ureuëng heba hana jadeh. Sikalon makna nahaba. Nahaba. Kon nahaba basa Aceh, ureuëng kuat peugah haba. Bak Google laju, cukéh-cukéh laju, peugah-peugah bacut. Karena ka carông gob kiban peugah teuma rampas. Perampok. Perampok. Berarti bak jalan, bandua bak jalan maén. Beda jih meunyoe mukhtalis hana tathée, dompet, kalung, tarék. Nyoe tathée, terang-terangan, nyan nyang beda jih. Jadi, pencopet dan perampok. Bak jalan icok barang, bak geutanyoe, nyan kon hiris, hana ko jaroe. Jahid wadiah, ureuëng ingkar wadiah. Tatitip honda bak gobnyan. Watée tacok pulang geupeugah hana takeubah. Peue nak cek lakée honda bak lôn meukeubah that. Nyan hana peue-peue ék bak mahkamah, meunyoe tukoh jaroe hana cara. Wa fihim hadisun, dan teuntang hana koh jaroe lhée macam ureuëng bunoe itu na hadis. Nyoe, walau ka geutuléh, kan geuneuk peugah huköm bak hadis nyan keu geutanyoe. Geuneuk peugah teumpat peugangan matan minhaj bunoe la yuqta'u bak hadis nyan. Itanyoe huköm bak matan minhaj. Wa la yuqta'u muhtalisun wa muntahibun wa jahidu wadi'atin. Inan huköm keu geutanyoe. Geutuléh hadis bék ragu geutanyoe. Geunyatakan teumpat berpegang mujtahid mutlak hingga iteubiet huköm bak matan minhaj bunoe. Teuhadi tidak atas pencopet, perampok, pengkhianat, potong. Nyan bukan potong kue ulang tahun. Potong tangan. Na ujong mandum hana habéh tuléh lé. Nyang sareh. Sareh hadis lagée matan minhaj. Lam matan minhaj, la yuqta'u muhtalis muntahib jahid wadi'ah. Hinoe meugawa bacut bak ujong, laisa 'alal muhtalis wa muntahib wal khain. Hana jahid wadi'ah, khain, pengkhianat. Pengkhianat nyang na meuhi ngon meucuba bacut, nyan keuh ureuëng ingkar wadi'ah. Meunyoe taboh teujeumah pengkhianat, luwah that. Nyang hana mungkin keu teujadi memiliki hak orang lain. Lagée ureuëng inong watée ka lheueh tajok, caram-caram ka han item, kan ikhianati geutanyoe. Nan na teubayang jak koh jaroe, ka hana. Nyan lagée nyan contoh. Geuijtihad lé mujtahid bak kalimat khain jahid wadi'ah. Kon ngon teujeumah. Meunyoe teujeumah pengkhianat. Khain nyang na hubungan deungon dua teuk bunoe, muhtalis, muntahib. Muhtalis copet, muntahib rampok. Berarti mantong berkenaan dengan harta, tidak pada hiris di jalan dirampok, di jalan dicopet. Sedangkan baru koh jaroe lam hiris. Pakriban takma taboh makna khain. Nyang meunan pengkhianat nyang na sangkut dengan harta nyang kon bak hiris. Titipan geutanyoe bak gob, watée tacok pulang, hana takeubah ibu. Nyan keuh lagée nyan iteubiet bak mujtahid. Makna lughat pengkhianat, oh, geuijtihad lé gobnyan barang wadi'ah. Barang titipan diingkar lé ureuëng teurimong hana takeubah ibu. Meunyoe geutanyoe mujtahid kan makna lughat ubena pengkhianat, peue pengkhianat, pengkhianat bangsa, pengkhianat perkawinan, geutak le. Hana meusangkot padahai. Ya. Sahhahahu Tirmidzi, geutasheh hadis tersebut oleh Tirmidzi. Artinya geugolongkan dalam hadis yang sahih. Pat beda jih. Wal awwalani ya'khudhanil mala iyanan. Dua, yang pertama, mengambil oleh keduanya akan harta terang-terangan. Kon imusom, karena nyang na musom pancuri. Malam ijak watée deungoe ureuëng. Awaknyan udeb jaga teuh icok. Beda pat jih berpegang yang pertama atas lari, yang namanya pencopet hana nyang melawan. Asai lheueh tadi, ui, plueng laju. Cocok kan pencopet? Cocok laju neukheun na baga. Wasani alal quwwah. Yang kedua, perampok nyan ipeutheun. Sampai-sampai meunyoe talawan, ipeumaté teuh. Ya. Nyang phon hana idong, lheueh icok lari. Nyang kedua, meunyoe tareubot, tacok pulang, ipoh. Wal ghalbah, kekerasan, kekuatan dan kekerasan. Wa yudfa'ani bisultan, dan dihilangkan keduanya dengan pemimpin negeri. Hanjeuet geutanyoe rakyat nyan jak peuselesai masalah nyan hase. Terserah kepada pemerintah. Cuma tugas geutanyoe rakyat, watée ka terjadi, lapor. Ya, ulôn lagée nyoe, lagée nyoe ka terjadi bak jalan bunoe, dicopet, dirampok. Tugas ureuëng nyan selidiki dan sebagainya. Dan lainnya sultan, berarti na peluang bagi ureuëng laén. Meunyoe pencopet dan perampok, jeuet raja cok tindakan, jeuet rakyat. Bi khilafi sariq, dengan bersalahan pencuri, li akhdhihi khafiyatan, karena ambilnya pencuri secara sembunyi-sembunyi, maka diperintahkan potong tangannya karena untuk menghardi, bék lé terulang ke depan, keu yukoh jaroe. Nyang lagée bunoe lôn peugah nyan, bahkan geuyue tueng bila ureuëng teumupoh bék lé peubuet. Nyan meunan cit deungon na peuraturan pancuri, asai ka seb syarat koh jaroe, ureuëng kan akan ditinggaikan. Meunyoe peurampok dan peucopet bunoe jeuet geulet lé aparat keamanan ataupun masyarakat ramé-ramé. Nyoe pancuri mo politik. Dari politik nyan rata sagoe na. Yang paling rendah politik menurut almarhum Abu Panton, sôk silop. Watée saát-saát na ureuëng jipeugah ulama jeuet berpolitik, geuturah lé Abu trok bak keunan. Kiban itam geutanyoe bék tamupolitik. Hana jiteupeue sôk silop nyan politik bék keunong duroe. Nyoe uroe nyoe tabeuet pancuri berpolitik. Ya. Jadi, trok bak ceumeucue na pakai politik. Taduek lam negara yang namanya negara demokrasi wajéb. Nah, negara surah. Bék kerajaan, bék otoriter, nyan hana mupakat raja keu geutanyoe peue nyang galak jak droe ju. Demokrasi hasil mupakat. Cuma tajak duek geutanyoe mandum lam DPR, hana mungkin takirém waki, nyoe kinoe salah tanyoe. Gaki takirém keudeh kon waki. Meucacah teuh geutanyoe. Kan? Na péng diyue bagi keu geutanyoe nyang piléh jih, ilakée keu jih ilée 30%. Ijih gaji na, dumpeue na. Nyang hinan. Gaki sabat takirém. Ibloe-bloe teuh. Nyoe takalon politik ceumeucue. Dan dikalau dikorek ia pencuri pada satu malam. Malam phon iteubiet umpang mantong. Umpang, iculok buloh. Teubiet umpang, culok buloh. Kon ro keudroe padé. Watée cok padé nyang ka ro luwa. Kon lam hireuen, politik. Sôk silop, bék teutôp gaki. Wa ada fi lailatin ukhra, kembali pencuri pada malam yang lain. Malam phon iteubiet mantong, iculok. Nyoe peue? Silang. Pipa, pipa. Jak malam singoh, fasaraqa. Meuicu teuk baru icok, padahai ka u luwa ro, u luwa krong. Quti'a fil asahi, oh, man hanjeuet keu politik nyoe. Dipotong, dipotong. Hana jadi, hana jadi. Politik konyol, eh? Dipotongkan pada pendapat yang kuat. Akhdzan minar Rafi'i fi syarhi, oh, na, na can, na can. Siat ilée, asah Rafi'i nyoe keu Nawawi. Karena qultu akhdzan minar Rafi'i fi syarhi. Kok lôn kheun, kheun Imam Nawawi, karena memahami daripada ibarat Rafi'i dalam syarah. Nyang geutuléh dalam matan Minhaj, fasurika quti'a nyang geuikot Muharrar. Karena dasar kitab matan Minhaj dari Muharrar karangan Imam Rafi'i. Geutuléh lagée nyan lé Nawawi, fasaraka quti'a nyan mantong geuikuti ibarat Muharrar. Fil asah tarjih Rafi'i. Qultu nyan tarjih Nawawi. Pakon geupeugét tarjih laén? Karena geupaham daripada ibarat Rafi'i lam Syarah Kabir. Rafi'i dalam Syarah Kabir laén lom cara geupeugah, lam Muharrar laén lom. Hadza idza lam ya'lamil malikun naqba wa lam yadhhar litarikina. Ini geukoh jaroe pancuri watée jijak malam keudua, jak cok padé, apabila tidak mengetahui oleh pemilik krong akan korek. Ureuëng po padé hana jiteupeue ka ikurek malam barô. Geuteupeue sigoe watée ka ikot padé ka ipeuplueng. Nyan quti'a. Walam yadhhar litariqina, dan tidak nampak bagi ureuëng nyang lalu lalang. Soe-soe nyang jak nyan han deuh padé. Jadi teumpat nyang dikorek nyan padé. Dua boh kait. Ureuëng po padé hana teupeue ka lheueh teubôk, ureuëng jak pih han deuh kalon. Nyan quti'a. Wa illa bi an alimahul malik au dhahara litariqina fala yuqta'u qat'an. Dan jika tidak maklum dan tidak nampak dengan bahwa geuteupeue akannya korek lé ureuëng po padé, ka geuteupeue ka iteuboh beuklam, ataupun hana geuteupeue gobnyan nampak bagi ureuëng lalu lalang, deuh, tajak bak jalan deuh, nyan hana dipotongkan, hana khilaf, nyang qat'an kon potong lé nyan. Fala yuqta'u qat'an, tidak dipotongkan tangan hana lé khilaf. Nyang khilaf bunoe hana kait. Menurut Muharrar hana kait sapeue pih. Meunyoe menurut Rafi'i na tafsil. Meunyoe hana iteupeue dan hana deuh bak ureuëng jak bak jalan, koh. Meunyoe iteupeue lé po, adakala deuh hana koh, hana beda pendapat saboh sagai. Nyan kheun lagée nyan qultu untuk istidrak tashih. Geubalek tashih Rafi'i quti'a, tashih Nawawi la yuqta'u, tapi dengan na kait. Meunyoe ka u luwa hiris, hana cit. Hana koh jaroe cit. Pakon hana geukoh bak peundapat Nawawi deungon na keuteuntuan bunoe ka iteupeue lé po adakala nampak bak ureuëng jak daloe jalan, kareuna runtuh keuhormatan hiris. Hiris han jipakée lé ka iteupeue. Nyoe nyang paih krong jameun jeuet. Krong jameun kan kulét trieng, ya. Na tom dum umu ureuëng droeneuh na tom. Krong padé jameun kulét trieng. Ya. Iteuboh meuro teuh padé dua, watée ka luwa baru icue. Nyan meunyoe ureuëng teuboh cue khilaf bak Rafi'i koh, bak Nawawi meunyoe na syarat saboh nyang maksud iteupeue lé ureuëng po atawa hana iteupeue tapi deuh bak ureuëng jak taloe jalan, hana koh lé, hana khilaf. Meunyoe ureuëng laén jak cok, padé karo luwa kon lam hiret, hana koh cit. Dan permulaan mukabil asah itu satu pendapat dengan bahwa sungguhnya pencuri itu kembali sesudah rusak hiris. Watée jiteubiet nyan ka hana icok lom. Nyang geukheun cu kon cok barang. Teubiet krông kon cok barang. Nyan ka geumaluh-maluh lom. Teubiet krông kon cok barang. Ijak malam singoh kon lam hiris. Hana koh. Hai teubiet krông gob, pane na koh jaroe. Dosa, dosa, bék tuwoe dalam peugah bunoe. Krông gob dak teubiet, tengok nyan dosa. Nyang bicara inoe koh jaroe. Karena teubiet krông hana surah koh jaroe. Koh jaroe ceumeucue. Oh malam singoh ijak barang gob luwa. Kon lé dalam hiris. Ha, mukabil asah hana koh jaroe cit. Wal asahu abqal hirza bin nisbati ilaihi. Dan pendapat muktamad geukekalkan hiris dengan nisbah kepada ureuëng teubiet. Nyan ka halôh lom. Gobnyan teubiet. Padé ka ro u luwa, óh ro u luwa barô geucok. Nyan bagi gobnyan nyang na buet teubiet bunoe, padé nyang ka ro u luwa keu gobnyan meunyoe geucok lagée lam krông mantong. Nyoe ka maén halôh nyoe. Ka keuhom takheun laju, tapék-pék bleuet itu nyoe. Itu nyoe, itu pike. Untông ka na ulama awai Jalaluddin Al-Mahalli geuseumike tinggai geutuléh keu geutanyoe. Geutuléh keu geutanyoe geubri keuseumpatan bagi lôn untuk baca, bagi droeneuh untuk bék muphom. Keuseumpatan maséng-maséng. Ilôn keuseumpatan baca karena ka jeuet lôn. Ilôn keuseumpatan untuk bék muphom. Pajan meukarat, nyan nan sumber. Meunyoe nan sumber na masalah. Nan sumber singoh na ureuëng beuet Mahli, nyan keuh, nyan hana muphom, oh. Neujak teumanyong takot ureuëng santeuk ngon droeneuh. Leubeh droe na neubeuet uroe nyoe, ureuëng bak teumanyong meukeubon hana geubeuet. Ada kala na geubeuet, jameun hidayah, teungeut keu teuntang nyan. Gadôh surah. Nyan salah satu cara gadôh iéleumé. Nyang lahé that cara gadôh iéleumé meuninggal para ulama. Ya, lom dua. Na tinggai ulama, ulama teungeut. Adakala hana putôh surah, watée geubeuet ilôn, mudah-mudahan putôh, ha. Teuseurah bak droe. Muphom, hana muphom. Tapi biasa jih, meunyoe ka muphom watée tabeuet, beuthat hana tamulang, saat tabaca singoh, geubi taufik lé Allah, jeuet keudroe. Lagée lôn. Nyoe padum thon lôn beuet kitab nyoe ka. Óh lôn seumeubeuet nyoe hana lôn teumé mutalaah pih. Mudah-mudahan leupah sikrek-krek. Trok bak salah titik meuri bunoe sirqatin. Padahai sirqatihi saboh huruf. Hanjeuet takheun meunyoe hana beureh tulisan, karena ka teubiasa. Nyoe ka gura lom, jikalau iteubiet bak awai malam, u yup poh 12. Dan icok bak akhé malam, han ék preh keu malam singoh. Simalam ikeureuja, awai ngon akhé, kutek aidan, dipotongkan pula. Wa ya'ti fihi khilafu ma taqaddama fi ikhrajin nisab fi marratain. Dan datang pada ureuëng ceumeucue dalam simalam, awai teubiet akhé malam cok, khilaf barang terdahulu pada peuteubiet saboh nisab dua kali. Saboh nisab 1 dinar, dua kali peuteubiet daripada hiris. Bitariqil aula, aula berlaku khilaf keunoe. Fa innahu hunaka tammama sirqah wa huna ibtada'aha, karena seseorang di sana dipeusempurna cue phon siteungoh nisab, nyan nisab, nisab sirqah, kon nisab zakeuet. 1 dinar dipeusempurna sirqah, sigoe hana trok saboh nisab, sigoe teuk barô trok. Dan di sini mau ibtidaiyah akannya sirqah. Inoe barô mulai cue teungoh malam. Awai malam iteubiet mantong. Nyan namun tetap berlaku dua pendapat, kutek dan hana kutek. Nyoe ho masalah ureuëng teubôk laén, ureuëng cue laén. Dan jikalau jiteubôk lé sidroe ureuëng dan dipeuteubiet oleh lainnya, nyang ka gura lom. Akhraja nyan dipeuteubiet daripada hiris, hana geukoh ateueh satu pun daripada keduanya, karena yang pertama hana icue. Nyoe, iteubôk mantong, karu hinan, trok ureuëng laén, baru icue. Ureuëng phon hana geukoh jaroe, hana icue. Wasani akhadha min ghairi hirsin, dan ureuëng keudua geucok daripada kon hiris. Berarti lheueh jiteubôk u luwa hiris ro. Ureuëng keudua hana koh jaroe, kareuna icok kon lam hiris. Walau ta'awana fin naqbi wanfarada ahaduhuma bil ikhraji aw wada'ahu naqibun bi qurbin naqbi fa akhrajahu akharu quti'al mukhriju. Dan jikalau bantu membantu dua droe ureuëng pada teubôk. Watée dipeuruhueng krông bunoe, kerjasama dua droe ureuëng. Dan sendiri salah satu keduanya dengan mengeluarkan. Watée cok barang nyang ka ro sidroe, nyan jaweueb keudeh ureuëng peuteubiet geukoh jaroe, kon ureuëng teubôk. Ureuëng teubôk hana keunong koh jaroe, ureuëng cok sidroe geuh watée geucok nyang koh jaroe. Surah nyang keudua, meuletak barang oleh ureuëng teubôk deungon toe lubang. Lheueh geuteubôk, geupeugisé-gisé barang toe ngon teumpat geuteubôk bunoe. Maka ipeuteubiet akannya oleh ureuëng nyang laén. Trok ureuëng laén cok mantong kareuna ka toe ngon ruhueng. Nyan bandua boh surah dipotongkan akan ureuëng peuteubiet. Wa huwa fis saniyati syarikun fin naqbi, dan orang peuteubiet pada surah yang kedua berkongsi pada kurék. Syarikun fin naqbi berarti watée teubôk bersama, cuma geupeuduek barang nyan toe deungon ruhueng nyang ka geuteubôk. Kama fi raudhati wa asliha, tentang berkongsi pada teubôk, na penjelasan dalam kitab Raudhah wa Asliha.